Merhaba, ben Doktor Levent Usta, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Size kısaca öksürükten bahsedeceğim. Öksürük vücut için bir refleks korunma mekanizmasıdır. Tıpkı kusma, ishal, hapşırık gibi. Yani vücudunuz korumak için öksürük doğurur. Bir takım mikroorganizmalar, enfeksiyonlar bunların en sık nedenleridir. Astım, reflü, başka akciğer hastalıkları, hatta mideyle ilgili bazı rahatsızlıklarınız, orta kulakla ilgili, dış kulak yoluyla ilgili problemlerinizde öksürük yaratabilir. Öksürük dünyada doktora en sık başvurma sebepleri arasındadır. Hatta Japonya'da sadece öksürükle ilgilenen klinikler vardır. O nedenle öksürük özellikle kış aylarında sık doktora başvurmak gerektiren bir yakınma olarak karşımıza çıkar. Öksürük için öksürük kesici ilaç ya da öksürük kesici bir bitkisel tedavi mantıklı değildir. Öksürüğün tedavisi öksürüğe sebep olan şeyi tedavi etmektir. Hastalığı tedavi etmektir. O nedenle lütfen evde, dışarıda özellikle öksürük için verilen bir takım bitkisel tedavileri almayınız. Önce bir hekime başvurunuz. Çünkü onlarla rahatlayan öksürüğünüz sebebiyle bazı hastalıkların teşhisi gecikebilir. Özellikle birkaç günden uzun öksürüğü olan herkesin bir göğüs hastalıkları uzmanı hekimi tarafından değerlendirmesini öneriyorum.